І він якраз про це почав говорити, теж прочитав це, що призначений вже, а, і, і він оце намагався знайти максимальну інформацію про цього, цього що поставили е, військову адміністрацію. Mm. Так. Е, то він він СБУшник, він був там, він не тільки в Дніпрі був, він ще десь там, я вже забула, десь він ще керував. Ну, в ітозі. Итоге... Але ніде немає інформації, де він народився, до речі. О, є тільки інформація, де він прописаний, а прописаний він в Ужгороді. А де він народився, інформації немає. Ну, він не знайшов, принаймні. А це про що каже? Чистий Ну що, шо... скрили інформацію, почистили. Думайте уважно, чистий листочок. А це означає те, що знати нам не потрібно, де це воно було до цього. Розумієте? Тобто, ким би він не являється, може бути засланим кротом. А може бути. Невідомо ким. Але нам цього знати не потрібно. Зато керівники знають. Це ж просто я, все. Я, я, я чогось думаю, що він жидовський або кацапсько-жидовський ставленник. От чогось я дуже це про це думаю. А тепер візьмемо, повернемось трошки назад. Всі пам'ятають про Мархалівське кладовище. Хто там за це граніт. Підсанкційна особа. А може бути, і мером назначили також підсанкційну особу. Я цього теж не виключаю. Може бути. Та він не мер, Олексій Іванович. Тепер в Одесі мера не буде. Мер... Буде тільки військова адміністрація і все. Ну от про що я кажу? А це своєго і... рода вже в Одеській області. Що? Військова адміністрація керує всім. Цивільність та ніякого відношення не мають. І ну, те, що б... потім відбуватися. Ну, був... Труханов краще був би. Ні, ні, я кажу зовсім про друге. Послухайте уважно. О, коли. Труханові, да? Ще якось люди могли там фіксувати, передавати, розповсюджувати інформацію. А тепер на це буде все табу. Я про це кажу. Дай Бог, щоб я помилився, дай Бог. Ми будемо живе подив... посмотрети, як то кажуть. Ну, всім відомо, що Труханов Варюга, і що це дуже. Правильно. правильно. От на цьому і зіграли. На цьому і зіграли всі. І зіграли не на користь людям. СТО, а о, 100, СТО, СТО, я перепрошую. Так, так, так. Так, а, так, А ви, а ви Одеси? Є хтось тут Одеси взагалі? Ні, не Одещина. Мені просто цікава думка саме одну Одеситів, як вони про це відгукнуться. Ну, я ж кажу, мене дуже здивував той факт, що до, тих, до цих пір, стільки часу, це ж не 4 тижні, там, не, навіть не 4 місяці, 4 роки майже повномасштабне вторгнення, і тільки зараз вони згадали. Що він має громадянство Росії? Та як так? Ти під ковдрові ігри. Ось як. -то. Знаєте, я вам скажу одне: що коли ну, з моєї області, так само, як і я, людина, обичні люди. Йдуть на службу, і хто по мобілізації, і хто по контракту, без різниці. І коли в район Черкаської області, там определенну адміністрацію, люди звертаються і якоби якась є там допомога, то коли відвідають людям, в нас є стільки на пам'ятник на поховання, ну якоби людей падає все, просто-напросто духом. І це є в нас в Україні, це неприємно. Так, да, вони дякують тим, хто просто, напевно, кого привозять 200, і вони дякують за своє спасіба, якби... я не знаю, як це назвати. Ну, коли людину коли відправляти, то вони не думають за це. Я думаю, вас в Одещині там трошки може ліпше. Не знаю, що на це сказати. Оце, що ти сказав, воно зараз по всій Україні. Одеса буде експериментом. І це прикро, що під цей експеримент. Попадають якраз цивільні. Так правильно, цивільний народ завжди попадає. Обичний комбайнер, обичні люди, які працювали. Вони завжди попитають найкрупний Да. Це 100%. Ядно що цього даже. Я це знаю, зна... лучше б я цього не знав, я вам скажу так. І не бачив. Самое да, хреновое, на мой взгляд, это то, что у нас очень большая разобщенность. Отсюда все наши беды, мне так кажется. Да. И что самое интересное, вот эту разобщенность выкористовывают и достаточно умело, красиво. Ее, так. ее культивируют, ее да. насаживают. Ее лелеют, ее холят. Да. Вы же понимаете, в тихом, мутном, как там, в болоте. В болоте черти водится. Вот. И старый-старый постулат «разделяй власть». Раздели народ, а там уже да? будет шок. Они понимают, что если народ сплотится, то никакая полиция им не поможет. Так, приятно было с вами пообщаться. Дякую. дякую. Добавляем. Работать. Пока. Yes. Работать, работать. Всего вам доброго, тихой ночи. Всем. Всех благ, мэр Дякую вам. Да, так именно, так. да, бережитесь там в Харькове. Ну, стараемся, как можем. Хотя вы знаете, честно говоря, после 22 -го года, как один знакомый говорил, пыль для моряка. Mm. Конечно, на нервы действует, но... Ладно, всем всего доброго. Всех благ. всі позамовкали? Націоналіст, ти тут? А? Може, візьмеш перерву до вечора, Вечором вечором Надіюсь, не так як вчора. Ти тут? Я тут, а він не знаю. Ну, я вважаю, що може так. Да. По-перше, актив упав, по-друге, люди трішки вже підскомилися, реально був такий. Напружений нов стрім. А може, як вчора ввечері продовжимо. Добре, як скажете. Націоналіст! А він почує. Я думаю, що мав би. Мав би почути. А може не може підійти. Хотілося б, хотілося б, він почути. Ну, що, мені ти... я ж кажу: слава Богу, що прийшов Латиш в той момент і трішки врівноважив, бо то, що я вже не видержувала. Це до такої степені вже всі кордони перетинає. А що там Спирає... було? Та, Тут хватає своїх оцих напів. Ти... Ти... Як то кажуть, <звук> <звук> людей, які не думають своїм розумом. О, да. Націоналісти тут? Дуже-дуже багато. Як не странно. На жаль, тому українцям треба освічуватися більше. Ну, Ой, я більше. ж казав, кажу, і, мабуть, не перестану казати. Для того, щоб змінити навколо себе світ, потрібно змінитись самому. А люди так. цього не розуміють. А я ж вам кажу, що. Ви кажете, що е, внедрилися, внушили і так далі. А я вважаю, що дорослій людині, освіченій людині, неможливо внушити нічого, таку, особливо такого. Тобто, якщо, якщо ти позиціонуєш себе як за розумну людину, яка має там, яку, якийсь вплив на людей, тим більше. і... Підтримуєш такі дії і висловлювання, то ти це робиш зі своєї згоди, зі своєї адекватної згоди. Накрутити неможливо. От давайте я вас зараз візьму якусь таку тезу, з якою ви не погоджуєтесь, ну не, не приймаєте її. Я вам її зможу накрутити? Ні, ніколи в житті. Ні. Вже... Це дуже-дуже важко. Ну от я про це і кажу, Олексій Іванович. Тому думати, що це хтось тільки робить, а він ні, то це не, не, не так. Бо тому що він з цим погоджується, а це вже говорить про що? Про те, що е, він приймає це і такої самої думки, і в нього ті самі бажання. Е, Нацик, ти що ти там? Ти тут? Показався і втік. Сергійков! Я тебе бачу, що ти там мількаєш, я бачу. Дружина Гітлера Єва Браун та дружина Зеленського Олена народили 6 лютого. З різницею 6-6 років. Іваноч, де ви таке вичили? Я, я, я все відкопаю. Був би час тільки. Я, я вже зріння теряю до такої степені. Другий раз виходиш на, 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 на вулицю. Дивись, оно все в тумані. блін. Ой, да. Як не странно, блин. Тобто інформація, інформація, інформація. Такий вік Такие вик живой, Да. Так, тому цей вік, цю як інформацію, як то кажуть, використовує у протиположних цілях. От, а я ж кажу, що бути в такий вік е неосвіченим, ну це просто треба бути якоюсь омьобою, абсолютно нічим не, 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 не цікавитися, не мати жодного бажання ні до чого. Ну, так овочем собі жити, от я зараз моркву да, різала. от як ця морква безмозгла, от так їй деякі люди. Живуть собі отак, поки їх не зірвуть і не поріжуть на, на шматки. Не морква, рідіска, рідіска. Ура, Мері. нарешті ти тут? Що що кажи. Мері, Я Я, то, я поки то, що то, за кермом. Морква і то сопротивляється ножу. Ну, А хто не сопротивляється, ну це. я не знаю як. Ну, я ж кажу, що як, як не знаю. Я розумію, що ти за, за кермом, я тобі не знаю чи ти чула. Я пропоную зробити перерву до вечора а, і вечором поновити стрім. Ну, хоча б там за години-дві. Плюс-плюс e, підтримую, шановне панство. Дуже дякую, що завітали до мене на стрім. Заходьте ще, трошки пізніше відкриюся. Дуже дякую за вашу увагу. Дуже дякую всім, хто підтримав, хто підписав петицію, а, хто долучився до збору. А, приходьте ще, але трошки пізніше. E, всім гарного дня. Нам дякую. дякую всім гарного вечора. Слава Україні. Героям слава. Героям слава слава українському. Нет, я просто оттуда. А. Я 35 лет уже там не живу. Но она там убрали, на убрали мэра, я так понимаю, который не хочет уходить. И вроде бы чуть ли не военное положение будет в Одессе. Где, в Одессе, да? Ну там убрали мэра. Тогда. Лишили его гражданства, мэра Одессы, почему-то. А он не уходит. И я так понимаю, что там... Ну что-то там такое какая то Какое-то столкновение да? возможно. Заварушка mm -hmm. какая-то, да. Mm -hmm. да. А давно Мне его? Только что. Ну, только что... Вот ä, буквально камень. вчера позавчера. Три-пять дней. На днях вот это происходит. Oh. Mm -hmm. Интересно. Так... Я не знаю подробности. что я знаю. камень в лобовое прилетел. Mm -hmm. Большой? Нет, ну немножко испугал, но я смотрю, и трещины нету. Может быть, я просто не вижу. Но... Скола нету, скола? <свист> так что что-то в Одессе там происходит, <свист> какие-то терки происходят. Речь может, это, это фейк? Так... Может быть, Никто это фейк не или... Я не знаю. Они молчат. Ну, может, может, это бал? Да. Не говорят, не говорят да, про это. Может? Нет, может, наверное, фейк? это есть, но так и все молчат. А, не знаю. Не знаю. Что-то у него там обнаружили, что он служил в советской армии. Ну, что-то как, бы, в общем, там, я точно не знаю. И Они что? все там ему служили в советской И армии. Что что там я такая, помню. Что ну, я, я не знаю точно. И я... Родину продавал потихоньку. Ну, в общем, его лишили гражданства. Ты представляешь, мэр, мы... если это правда, что написано в прессе то мы ради Одессы лишили гражданства А как это возможно? А а может, да? ребята, про проверить? Я читала эту всего. статью, его лишили гражданства, потому что он, он. Э, якобы работал на русских, на русскую разведку. И он. что там они выявили, поэтому его лишили гражданства. А он не уходит, У -у -у. да? А чего они не арестовали, что они его... Я не знаю, там не только он один, еще, еще трое. Не, я только про него читал. Есть только еще трое вместе с ним работали, тоже их уходят, короче. В мэрии? Да. Не знаю, я не читал. Я читал только про него. У вас только про него. И что-то там было связано с 92-м годом, что Советский Союз распался, а он значит, там что-то оставался военнослужащим каким-то. В общем, там что-то связано с 90-ми годами. Короче, может быть, пока не арестовали, потому что нету доказательств, наверное, я не знаю, но есть подозрения. Ну это же Путин же. Я, я, я не, не знаю, какой американской программе, что касается. Вот этот есть, который лысый в очках, как, который раньше был премьер-министром, который дефолт объявил. Но он сейчас занимается... Как Он на половину маленький лысый этот. Он а, а, космос аэрокосмос или там что. Он сказал, что американцы, если будут выебываться, мы просто перестанем им поставлять наши двигатели для их там чего-то. И На этом закончится их космическая программа американская. Медведев с утра Нет. тоже много чего говорит Ты Знаешь, я просто вот сейчас... Не, ну Медведева не сравнивай. Медведев это Медведев, а это. Я, э, я то, что прочел, готов. Не, не тема нашего эфира и все. Забыли, забыли вечер, Я вчера гуляла и попала на стрим одного араба. я И его там спросили насчет, ну как бы, а как ты там поддерживаешь, да, там Хамас, Тырпыры, там Коран. Он говорит, Таран, он идеальный, а я не идеальный. Это вот, вот как легко выйти с этой ситуации, типа все, что было 7 октября и все, что они делали вот типа, в октябре и все, что они делали вот типа, в октябре и все, что они делали вот типа, нет. ноль ответственности. То, что. Вот смотрите, вот это мой сын, и то, что было 7 октября, он мог... Вот такой Вот так вот. А кто а это, в... это монстры, их надо только уничтожать. Или сила, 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 еще раз сила. Я не знаю, мне кажется, только какими-то незаконными путями это можно это все исправить. Лучше Да нет, закон должен разобраться в том, что законно, а что нет. Агрессия не может быть законной. Нет, закон вывести о смертной казни действовал. Ну, как минимум. Uh -huh. Перестать, чтобы они доказывали, что они там... Это как минимум, чтобы удовлетворить для народа. Сейчас весь народ истекает крови. Просто если бы уже применили бы этот закон, нам бы уже стало легче. Хотя бы морально, да? Хотя это говори, Анжелика. или э, адвокаты там, или тут доказывали, что они виновны, а они, чтобы попробовали доказать, что они невиновны. Если они не могут доказать, что они невиновны, как говорится, земля вам стекловатая. Какая земля? Даже земля не примет. Ну, куда-то живу, прячу. Это минимум, который мы должны совершить. Но для этого нужно э, сделать реформу богатств. Mm. Вот. Без реформы у нас буду. ничего не получится. <свят> <свят> да, <свят> я согласна. Мы сегодня уже об этом говорили, и о том, что конституцию надо делать. Но опять-таки это очень долгий процесс, но <свят> если это мы начать это делать, мы никогда это не сделаем. Да, ну, то есть, как бы. Да, надо, но потом как-нибудь, знаешь, оно так вот длится. Мы не можем время. сделать Конституцию. Можем. Можем? Почему не можем? можем. Мы очень даже можем. Не можем. Не можем, не можем. Не можем. Поверьте, что не можем. Я даже знаю доводы, которые ты мне хочешь привести. У нас уже как-то это тут не звучало. Ты можешь от, откинуть и, у, и у иудаизм, но это существует. Поэтому ты не можешь сделать Конституцию. Кто вам сказал, что собирается откидывать и удоеду. Не, я просто говорю. Нет. Кто говорит, что нет. можем, можем. Нет, нет, можем. нет, нет, нет. Из-за из строения нашего государства. Это а и это есть реформа, реформа, Анжелика. это и есть реформа. Какая реформа? Ну, это рвая. Если мы, если мы реформа. Заменяется строение государства. государства? Тогда можно... да. да, тогда можно что-то делать. Я за. Я за. Анжелика, неоднократно. Мы уже мы неоднократно не забрать... не обсуждали да. здесь этот вопрос, и я вам сейчас да. скажу, что если не масштабно говорить там, государство в целом, Конституция, богатство, вот это все, нужно начинать с того, что вот когда приезжает новая Алия, там, с Франции, Америки. Америки, неважно откуда. Нужно заниматься просветительской работой этой новой линии, чтобы они... Не... понимали, В какое государство не приехать? Нет, уже вроде Я здесь. Я в дороге и у меня связь, поэтому я прервалась и как только у меня связь возвращается, я продолжу свою мысль. Okay. Так вот, брать аллею за ноздри, чтобы они понимали, в какую страну они приехали, как складывается история, культура, политический строй страны, какие партии есть, кто во что как выступает, чтобы у них было... И это делать в обязательном порядке нужно, потому что как бы они потом идут и, по принципу, а ты за кого голосовать идешь? За того и того, да? Окей, хорошо, я тоже пойду. А кто-то вообще не ходит, не понимая важность выборов. Поэтому сбору нужно в первую очередь вести у себя в стране. Вот. Институтов таких у нас, к сожалению, нету. Но нужно. Это нужно водить в первую очередь, то есть ловить вот их буквально на въезде в страну, понимаете? Потому что, как ни крути... Да-да, говори-говори, Нет страны. на язык, на знание культуры и истории страны. Я думаю, что вот это вот именно те знания, которые должны вообще просто вводиться перед тем, как человек получает право на репатриацию. Право на голосование я бы отняла у человека, который репатриируется на первые три года. Да. Думаю, не надо объяснять, почему, да? да это да, никак да. не ущемляет его гражданские права. Это абсолютно легитимно и в интересах страны, и именно безопасности страны. Говорите. В, 90... Говори. 90... в 91-м году были тогда выборы. Мы были все. Вообще валенками во всем вообще, что касалось Израиля, да, То, что мы его просто не понимали, не знали ни языка, ни культуры, ни истории, ничего и и вообще ничего со всех сторон. И было тогда э, русском языке э, бешеная реклама.